I want you a Merry Christmas. I want you a Merry Christmas. I want you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, that song makes sense. E get this thing now wey I wan talk. Even though as Christmas dey now, body dey pepper me. For my neighbor to call me, ask me, Gagade, when he go get belle because he take am don grow. How he go ask me that kind question? I wan change am for am. I look am because na my neighbor, and you no good make you fight your neighbor. I leave am. But next time person go ask me that thing, I go ask am question. Are you a Ekaete? Are you the doctor? Are you no see say this T-Pain economy dey touch everybody? If you know say you go give me money, make I take train the pikin, because I know how many my years dey now, and how e go affect me if I born another pikin for